Selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi hari ini kita akan lihat prakarya dari kelompok 3, yaitu membuat miniatur pesawat dari stick. Baik, alat-alat yang digunakan apa saja, Mas? Bisa disebutkan? Pisau, gunting, lem. Kemudian bahannya yang digunakan? Sekarang identifikasi bahannya. Bahannya terbuat dari apa, Mas? Dari kayu. Kayu. Ya, baik. Nanti kita akan tunggu hasil dari miniatur pesawat dari stick ya. Tapi sebenarnya untuk rekayasa itu tidak semudah ini, Mas ya, harus menggunakan tenaga mekaniknya ya. Tapi karena yang kalian bawa hanya ini saja ya sudah, apa boleh buat. Baik, boleh dilanjutkan. Selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi hari ini kita akan lihat dari kelompok berapa? Kelompok 3 akan memperlihatkan hasilnya, yaitu mainan sederhana dari stick. Walaupun ini sesungguhnya belum sesuai dengan hasil rekayasa menggunakan tenaga mekanik, tapi kita tetap hargai usaha mereka ya. Jadi pesawat dari stick. Bisa kita lihat macam-macam pesawatnya ya. Ini ada yang pesawat capung, ini ada yang pesawat penumpang, ini ada yang capung juga ya. Ini ini sesungguhnya bagus ketika diberi tambahan dinamo untuk pemutarnya ya. Ya, bagus. Baik teman-teman. Mungkin hanya ini yang bisa kelompok 3 berikan. Semoga bisa menambah wawasan mainan sederhana kalian. Semoga bermanfaat. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.